may naguliat akamingawan, andama andalan han Ginoo para haiya. Tadunga ang dalan nga iya agian. Kinahanglan takpan ang nga tanan nga kahamupan, panason ang mga tanan nga kabungturan ug kabukiran. Kinahanglan tadungon ang baliko nga mga dalan ngan hamison ang luong-luong nga mga agian. Ngan makakita ang nga tanan nga tao ang kataluwasan nga tikang ang Dios. Anaton mga kapadian sa parokya, Padre Boy, Padre Ronel, Padre Jipoy, Padre Turing, ngan Padre Joe. Kung magkabuktuan, kung makapadian, nga aniya na anaton mga religious sisters nga present, and members sa naton Pastor Council o Finance Council, anaton mga hermanos nga tikang sa iba't ibang nga mga schools sa Giwan, ibasa ko kanina. Mga kabugtuan ko, tidak kang Kristo. Yan ang nga Domingo, ang ikaduha nga Domingo han Advento. At the same time, i-celebrate naton ang pista naton patrona. Wala ibang mensahe ang Ginoo para sa aton nga tanan. Yan na nga ikaduhang Domingo han Advento. Amuan pagpangandam an aton kalugaringon sa pag-abot sa Ginoo. Pagpangandam an aton kalugaringon, an aton pagsalinurog, an Pasko, an pagkatao, an aton Ginoo. Nga siya, taga naton higayon, nga ipasilang natin sa ating puso. Base si Kristo ang maghadi an aton kinabuhi. Ang last part sa Ebanghelyo ni San Lucas, inbasa ko before I started this homily, pamalandong. Kung isummarize natin ini nga tanan, sa waray-waray nga pulong is, tuhayo naton ang dalagan an aton kinabuhi. Bayaan ang mga sala, dili kita magpaulipon ang aton mga kaluyahan. Base mahimong tuhay ang dalagan an aton kinabuhi. At the same time, may ada kita inner peace, kamurayaw, kung tuhay ang pagpadalagan an aton kinabuhi. Nanahin mo kita nga andam sa pag-abot an aton Ginoo. Ang modelo naton sa tuhay nga pagpadalagan an aton kinabuhi, amo si Maria, ang Birhen ang Immaculada. Isunod niya ang sugo ang Ginoo, inukyan niya ang plano ang Ginoo. Kapisan makuri, pero gintuman niya. Diyan si Maria, sa katapusan siya kinabuhi, inhimo siya nga rayna sa langit ug sa tuna. The price nga ginhatag ang Dios sa iya, pinagi ang simbahan, kay gintuhay ni Maria ang pagpadalagan haniya kinabuhi, pinagi ang pagsunod sa sugo ngan plano an aton Ginoo. Ug amo liwat ang papadalagan ni Maria nga ni Jose an iya pamilya, itawag naton sa simbahan ang baraan nga pamilya, the Holy Family. Apista yan na sa terabot nga December 29. Tuhay ang pagpadalagan ni Jose nga ni Maria, ang pagpadalagan ang ira pamilya. Maupay ang experience ni Jesus na tumubo siya, lawas o kalat, na puno in wisdom, puno in grasya. Ang experience ni Kristo, ang iya pamilya, amo ang gitipigan niya sa panahon na naka-experience siya hit kakurian. Inabandon siya ang mga tao nga tinapura niya. Ginraysang siya sa krus. Gintipigan ni Kristo, naghatag iya karikon
an experience sa pamilya. Kay tuhay ang pagpadalagan ni Jesus, ni Maria ug ni Jose ang ira pamilya. Modelo anaton kinabuhi ang Holy Family. Kung tuhay ang pagpadalagan naton anaton haniyo tagsa-tagsa ka mga pamilya. Sanglit, dili man ni pagmamayabang, kumusa nga padi, kumusa nga obispo, intiro ko anapon magkabugtuan ang ilang pamilya kada tuig. Magkamayada kami family reunion. An amon family reunion diri la karaon nga karisyuhan. Our family reunion starts with a recollection. Pamalandong nga paginambitay. An amon tagtagsa ka mga problema. Ang ibayad kami mga couples for Christ, even priest, nga maghatag input before kami sharing. Then ibaruan namon ang problema ang kadausa. So diri magkuri ang paghatag at support ganin pagintindihan namon kadausa kay maara man kami ano namon mga ginaban, ano namon mga problema at least once a year. Then after that, magmisa kami, kulahan sila, kay mayadan sila bugto nga obispo na medyo gapo. Then mangaon, then kung may outing, the whole day spent as one big family. Nga naningkamot kita nga tuhayon ang dalagan hanusa nga pamilya. Walang perfect nga family. But naningkamot kita, naningkamot ang magkakanak nga mahimong tuhay ang dalagan ang imo pamilya. At sugad liwat sa aton kalikupan, kung tuhayon naton ang papadalagan, pagtimbangno ang atong kalikupan, paghatang nga ato'y maupay nga pakabuhi ngan kamutangan. Sa mga contribution naton sa Island of Samar sa ekolohiya nga minsan umiiwas sa atin ang bagyo. Bakit? Mataghom ang isla ng Samar. Diba? Sa news sa Pag-asa na siring ang bagyo pagkana ko tayo nga lugar pero umakyat sa taas kay mataghom ang hangin sa lugar na iton. Umiiwas ang bagyo sa mataghom nga lugar. Pag may adat man mapasong nga lugar, lalo pang na-reinforce ang strength ng bagyo. Kaya ang bagyo nagtika man sa Pasipiko, ang kainiton sa tubig sa Pacific Ocean, tapos may mga pag-explain yan, basta nag-create man siya ng bagyo. Kung upayo naton pagtibangno ang naton kalikupan, diri mag-anto sa mga tao sa Samar Island, kay i-preserve naton ang naton mga kagupan. Sanglit, magrusa kita mga kabuktuan to protect the island of Samar. Amo na ini ang atong contribution nga very sustainable nga pamaagi nga dili kita pirmi nga tamaan it bagyo because we protect and preserve our forest sa isla Han Samar. An information nga nakuha ko sa DNR, dinhila sa whole Philippines, dinhila sa Island of Samar, na may ada pa nahibilin nga, kung hindi ko nagkamali, 242,000 hectares of forest, rainforest. Dinhila lang sa Island of Samar. 242,000 hectares of rainforest. Nag-contribute kita, dili lang sa Ipon of Samar, but also the whole of Visayas region. Sa mga experience kong mahupay, sa panahon nga may ada calamity, after Super Typhoon Yolanda, nagbisita ako sa Humunon Island, si Padre Dano, ang Parish Priest. Kinmeet ko dito ang mga leaders sa mga kapilya.
ano ba ang imuon sa simbahan nga mapuligan sila. Iba na aroit mga notebook, papel sa eskwela mga bata, then iba pa mga material sa repair sa balay. Pero I was so impressed sa mga leader sa barangay Habag ng barangay Inapulangan, katabi ini nga barangay. Sabi nila, Bishop, diri kami maaro at relief. Diri kami maaro iti pa. Ang aroon namon, fertilizer. Kaya natumpa ko ang ilang mga kalamansi, tapos para mabuhi pa, putulin lang nila yung puno na ibalik pagtanim para mabuhi pa. And they need fertilizer para magdagmit ko ang pagdahon ng kalamansi, then maghatag it bunga, ang bunga sa kalamansi, ang ira ibaligyan. See? Ang pag-farm is sustainable livelihood sa mga tao. Nakita ko yan sa Habag sa Inapulangan. I don't know what will happen sa barangay sa Umunon na ginmina na, ginhakot ang lupa dito pagkato sa ibang lugar, then kalbo na ang lugar. Isang gani ang sigot, hindi pa natubo, kay maasim na ito, acidic na. Pero sigon nga, ang mina temporarily nagabulig sa mga tao, livelihood. Pero once mining is natapos na, ubos na ang mineral, ikain na ang mga tao. Luba na ang isla, luba na ang kalikupan, wala na sila'y pagkabuhian. Maupay nga pagtimangno hanaton kalikupan para mahimo nga maupay ang kamutangan ang mga tao. Katapusan is maupay nga pagtimangno sa tanan kita hatag ang Diyos sa aton. Maupay nga pagpadalagan sa tanan nga maproseso, pagpadalagan sa atong gobyerno. Next year, eleksyon na. Ikaduhang Monday sa bulan ni Mayo. Tama ba? Second Monday of May 2025. Ang irarauting nga naitabo yan na sa Pilipinas, kapag abot sa eleksyon, kwarta na lang ang gamiton. Dili na plataforma. Kung may daman plataforma, kurusaan na lang. May isang kandidato nagsiring hapon, isa, paano na ini nga, di magod ni mo daog, kundi may manghatag it kwarta. Tama, dire. Muray ba to? Dili mo ba daog, bisa, kundi may manghatag kwarta, bisa, ano pa kami kabuutan? Yung dili tanan, may liwat ni daog, bisa muray manghatag kwarta, pero kuti lahira. Kadamaan sa nadaog sa eleksyon, ting gamit o dagko nga kwarta kay mga tao naghintay sa cookie. So ang election is hindi na pinili ay nahimo na nga pinalitay. Sa election parang ada na ang corruption. I-corrupt ang atong, we allow ourselves to be corrupted by allowing our votes nga paliton nga ibaligya naton. Dilituhay nga papadalagan ang atong proseso sa demokrasya. Patay na ang demokrasya. Tanglit kay ang eleksyon, dili mantuhay, dili liwatuhay ang papadalagan sa kadamaan na naton mga leaders. Kadamaan ha, may damaliwat mga leaders nga mag-upay. May damaliwat pero only very few sa totoo lang. Kaya ada ang corruption. So personally, I am not happy sa paghatag it mga ayuda, AX, ano pa iba? Ayuda, AX, Tupan, AKAP. Bakit? Yung bang parang dating mga yung pera sa kanila.
binigay sa atin. May utang loob tayo sa kanila. And even those who do not need that money ay binibigyan kahit lakas. Ada na ang corruption. Buhis naton iton nga ginhatag haaton iyo. Buhis. Hard-earned money kaging kolekta sa gobyerno, gintirok nila ibalikunta sa mga tao in the form of services. Diri maupay ang pag-manage. Dili tukay ang pag-manage. Kaya sugad ini ang kamutangan sa Pilipinas. Tama ba ako diri? Tuti lang ang baton. Ang iba, maray magbaton. Tutong pa. Kaya nakita na mo mga kapadian, mga leaders sa atong parokya, ng atong diocese, nag-implement ng new financial system. Transparent and accountable nga pag-manage sa mga resources ng simbahan, yung kolekta niyo, yung offering niyo, ang mga pamisa niyo, nga tanan, nga donation. Properly managed. Record ang tanan nga nasulod, record ang tanan nga mga disbursement, properly managed, very accountable ang mga body, transparent sa pag-manage. Every month, nag-atag sila in financial report sa chancery, sa diocese, every month. Guti na ang kwarta natin din sa Samar, sa simbahan. But properly managed, nabaton ang panginahanglan sa simbahan. So waray ngayon sa kadako it kwarta nga ada sa usa ka institusyon, usa ka pamilya, usa ka tao, kundili paano naton in-manage properly, upay nga pag-manage. Ug amo libat atong nasod kung tayo pag-manage sa naton mga buhis, iupay na ang kamutangan sa Pilipinas. Mag-upay nga kalsada, mag-upay nga mga schools, mag-upay nga mga hospitals, mag-upay nga mga tulay, kadibaba nga mga infrastructure sa gobyerno nga gagamiton sa mga tao, mga Pilipino nga naghatag ini nga buhis ngadto sa mga ngadto sa gobyerno. So mga kabugtuan, wayo naton ang pagpadalagan sa eleksyon. Piniliay, diri tinalitay. Magampo kita nga tuhayon ang aton gobyerno ang pag-manage sa aton mga buhis. Ay may buhis maliwat kami yung tatawag na VAT, Value Added Tax. Once we buy cellphone, automatic yan, Value Added Tax. Isang pali kami. Sumakabugtuan, amo ini ang pagpangandam naton sa pag-abot sa atong Ginoo o pag-celebrate sa Pasko at pagkatao natong Ginoo. Wayon, dalagan na naton kalugaringon. Wayon ang pagpadalagan haniyo tagtag sa mga pamilya. Wayon naton ang pagtimangno natong kalikupan. Wayon naton ang paggamit sa mga resources nga ginhatag aton simbahan. Buhay iton isang pagatuong niyo sa opisina sa Burungan. Nagpa-audit kita twice a year. External auditor ang diocese. Then pahayon punta ang gobyerno ang paggamit ang hard-earned money na ginhatag sa mga tao ngadto sa gobyerno in a form of buhis. Kung pahayon ini pag-manage, babalik sa atin nga makupay nga serbisyo ang aton gobyerno. Talwas kita sa kakurian. Nga po naton, lagyan bulik ang pagampo ni Maria, ang Birhen ang Immaculada. Nakunta, amoy ni atong pagkulaw sa atong kinabuhi. Samta kita naghintay pagbalik ang aton Ginoo. Tuhay ang pagpadalagan ang aton kinabuhi. Katapusan ang huli. Si San Pablo
nagsumata aton sa sulatan taga Pilipo na siring sa ikaduha nga pagbasa. Ang Dios ang akon saksi nga natikang han kasing-kasing ni Kristo. Ang timos ko nga pagbati para haiyo. Amo ini ang akon pagampo para haiyo. Nga magpadayon hin pagtubo an iyo gugma. Upod in matuod nga hibaro. Ngan hingpit nga paghukom. Base magagpili kamo han labi ka maupay. Ngan maputli kamo ngan waray iksukson haiyo haadlaw han pagbalik ni Kristo. Mapuno unta an iyo mga kinabuhi at mga magupay nga mga hiyas ikang kang Kristo Jesus para han himaya ngan pagdayaw kan Dios.